Mau kemana? Mancing. Ke bawah ember. Udah disediain tempatnya. Ikut dong. Boleh, tapi pancingannya mana? Tar, tak ambil dulu. Oke. Lama juga. Yuk jalan. Ntar Mister Kobo tongkat golf. Ya, digabung sama kail pancing. Emang bisa? Dibisain aja. Ya udahlah, yuk jalan. Wih, dapet nih. Mantap, dapat ikan. Wih, gerak juga nih. Wih, gacor, oi. Pucuk pusat hokinya bukan main.